neo mahura nguo na no hoe muno aciari taru twi ciana cie micirutha ruru tumonie kwirutira wira na moko mao. Watoto asilimia kubwa wakati huu wa holiday sana watoto wanahitaji kuletwa karibu sana na wazazi na walezi wao, wakwe karibu na wao, wawasaidie kwa njia mbalimbali. Giki ni kigomano gia ciana kuria maraheo mathomo ngurani ma miikarire arutani aya makioria aciari gwikirira kuonereria ciana riria cie mucii. Ciana ni ciregaga kuruta mawira to mwana ndaronererio kuruta wira oko ni tatukuo muciari ndarera mwana ahure mwana agakura ari wiki ndarenda kunoga ndarenda kitukonie ciana nginya te house girls nio mari marutagira mawira nikio tuma motisha riria twinao kwihurira nguo kuhaririria irio ona makiria no mariruga nginya umuthi. Tumepanga talks, tumepanga some fun times na watoto at least wajue zaidi, na njia moja ya kusikiliza watoto, tukue nao karibu, tuwasikilize na wao watusikilize, tuweze kujua nyumbani kukoje, ni changamoto zipi wanapitia. Wita muciari kugituika ati ndugukoro kigitira mwana waku kahinda gaka, iyo ni form ya negligence, na negligence ni abuse ya ciana, tondu iraminia tuweta muciari ndurakorwo kimenya kuria mwana waku ari kahinda gogothe. Tafadhali monitor mwana waku hwaine gwakinya, engage mwana, find out mwana atinda ku. Sister Herin Oruochi uri urugamire gikundi giki thiini wa diocese eno na afitha wa ciana gikundi-ini kia St Martin CSA Simon Maina mahinyiririe bata wa ciari gukorwo muhari-ini wa mbere kugitira ciana ciao na kwaraniria nao niguo mahote kumarunga mari oro anini. Tutafanya sio leo peke yake, tutakuwa na gathering kama hii mpaka watakapofungua shule Januari. Tutakuwa tumewakuta most of the time, at least to some kind of formation ya both spiritual, moral, physical, social, kila kitu, ndio kila mtoto a feel involved, a feel part and parcel of the society. Wega tumenye aratare ciana ciracera nao, rimwe encourage ginya arata guka gwaku mucii, teke ciana ciuke wone aratare menao, ndukamerage tuthi na kuna ndikwenda kuigwa andu magiuka guku, tondu hindi uramenya arata ciana ciaku ni ukuhota kuguide ciana na njira iria yagirire. Ngiribota Inooro TV kuma Nyahururu county-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.